Arti mimpi tentang kucing. Meskipun mimpi adalah bunga tidur, akan tetapi tak sedikit yang penasaran arti di balik mimpi tersebut. Arti mimpi kucing adalah menandakan sensitivitas, kepandaian, rezeki, percaya diri, dan juga kemampuan diri. Di sisi lain, tafsir mimpi ini juga bisa menandakan sebuah pertanda buruk. Lantas, tafsir mimpi apa saja yang merupakan tanda kebaikan dan keburukan tersebut? Melansir dari berbagai sumber, berikut tafsir mimpi yang boleh kamu percayai atau tidak. 1. Mimpi kucing hitam. Mimpi kucing hitam artinya kemungkinan besar kamu sedang memiliki keraguan pada diri sendiri. Kamu takut untuk mempercayai intuisimu. Tafsir mimpi ini adalah kamu sedang menghadapi suatu permasalahan di mana harus memilih perihal penting dalam hidup. Meski kucing hitam identik dengan kesialan, akan tetapi bukan berarti kamu harus percaya begitu saja. 2. Mimpi kucing putih. Makna dari mimpi tentang kucing putih, yakni perihal tentang kecemasan. Bisa jadi kamu sedang mendapat sebuah masalah dan mengalami kesulitan untuk menyelesaikannya. Kemungkinan besar saat kamu sedang cemas, kamu akan terus-menerus bermimpi tentang kucing putih. 3. Mimpi digigit kucing. Mimpi digigit kucing menandakan bahwa kamu terlalu banyak menerima tanpa memberi. Kemudian, kamu mungkin mengungkapkan rasa takut atau frustasi, terutama ketika sesuatu tidak berjalan sesuai rencana. Tafsir lain mengartikan, arti mimpi digigit kucing menandakan keberuntungan. 4. Mimpi melihat kucing. Mimpi melihat kucing adalah pertanda baik, karena menurut Primbon Jawa, dalam waktu dekat akan segera bertemu dengan seseorang. Bahkan, pertemuan ini adalah pertanda asmara. 5. Mimpi kucing mati. Mimpi melihat kucing mati diartikan bahwa kamu kurang mandiri dalam beberapa bidang kehidupan. Selain itu, mimpi kucing mati menunjukkan banyak kekhawatiran dan suasana hati yang sedikit menurun. 6. Mimpi kucing tanpa kaki. Memimpikan kucing tanpa tubuh atau kaki melambangkan kebebasan terbatas. Jadi, kamu harus berpikir untuk memiliki kebebasan dalam melakukan apapun yang kamu inginkan. 7. Melihat kucing identik. Tafsir melihat dua kucing identik adalah bahwa kamu harus menyeimbangkan kebutuhan sendiri dengan kebutuhan orang lain. Kamu harus ingat untuk menjaga diri sendiri dan tidak selalu khawatir tentang orang lain. 8. Melihat banyak kucing. Tafsir melihat banyak kucing berlarian di rumah menunjukkan kurangnya arah dalam hidup. Jika melihat kucing banyak, artinya ada terlalu banyak hal yang terjadi dalam hidup, sehingga kehilangan pandangan tentang apa hal yang penting. 9. Mimpi anak kucing. Mimpi anak kucing artinya kamu memiliki keinginan untuk mandiri. Kamu perlu untuk mengeksplor hal baru dan berhenti berdiam di zona nyaman. Selain itu, perlu juga menemukan sisi kebebasanmu sendiri. Hal ini berdasarkan anak kucing yang merupakan simbol kesucian dan kemurnian. Pada akhirnya anak kucing akan lepas juga dari induknya. Hal tersebut mengindikasikan agar kamu juga tidak melulu bergantung pada orang lain. 10. Bermimpi kucing marah. Memimpikan kucing yang marah dan menyerangmu dapat menjadi indikasi permasalahan yang terkait dengan dunia wanita.
Bisa jadi kamu juga tengah merasa tertekan atau ada rencana hidupmu yang tidak sesuai rencana. 11. Bermimpi kucing dalam bahaya. Jika kamu bermimpi menyelamatkan kucing, ini menjadi refleksi terkait dengan kebebasan. Di sisi lain, kamu juga ingin membawa orang lain ke jalan yang benar dan menjauhkan mereka dari pilihan hidup yang berbahaya. 12. Kucing hilang. Kamu bermimpi kucing hilang dan terus mencari, akan tetapi tidak ketemu. Kucing hilang artinya kamu sedang merasa terkekang oleh sesuatu. 13. Mimpi terkena kotoran kucing. Mimpi terkena kotoran kucing menandakan bahwa kamu akan melalui fase berbagai masalah. Ini dapat menyebabkan kamu cemas dan putus asa. Tetapi, hal tersebut akan membawamu menjadi dewasa. 14. Bermimpi kucing beranak. Bermimpi tentang kucing beranak mungkin merupakan indikasi bahwa kamu merasa rentan dan tidak bisa mendapatkan bantuan. 15. Bermimpi kucing terluka. Bermimpi kucing sakit atau terluka adalah pertanda bahwa sesuatu sedang bergerak dan akan segera terjadi. Penafsiran ini berlaku jika kucing tampak berdarah, tertatih-tatih, atau terluka. 16. Mimpi memberi makan kucing. Mimpi memberi makan kucing menandakan suatu kebahagiaan. Bagaimanapun, tindakan memperlakukan hewan peliharaan seperti memberi makan adalah sumber kebanggaan dan berinvestasi dalam hal kebaikan. Selain itu, arti mimpi ini juga sering berkaitan soal kemakmuran dalam bisnis. 17. Bermimpi kucing tidur. Tafsir kucing tidur adalah suatu pertanda yang baik. Kamu akan merasa senang melakukan aktivitas sehari-hari tanpa beban apapun yang kamu rasakan. 18. Mimpi membunuh kucing. Arti mimpi membunuh kucing adalah tanda bahwa kamu akan terlepas dari orang-orang yang tidak menyukai kamu. Hal ini baik di tempat kerja maupun lingkungan pertemanan. 19. Bermimpi kucing berkelahi. Jika kamu bermimpi kucing berkelahi, maka pertanda tidak baik. Ini berkaitan dengan asmara, di mana hubungan yang kamu jalin akan segera berakhir. 20. Bermimpi kucing kawin. Percaya atau tidak, melihat kucing kawin di dalam mimpi bisa menjadi pertanda bahwa sebentar lagi ada sebuah kesialan yang akan menimpa kamu. 21. Kucing masuk rumah. Mimpi kucing masuk rumah menandakan bahwa adanya kabar buruk yang akan datang. Datangnya kabar itu tanpa adanya tanda-tanda sebelumnya. 22. Mimpi dikencingi kucing. Pada masa lalu, bermimpi dikencingi kucing akan selalu dikaitkan dengan dunia supranatural. Artinya, mimpi itu merupakan hasil campur tangan makhluk-makhluk halus. Akan tetapi, jika mimpi itu dianggap mimpi buruk, maka bisa saja sebagai pertanda kehadiran roh jahat saat seorang terlelap. 23. Bermimpi kucing tidur di pangkuan. Mimpi ini menandakan bahwa dalam waktu dekat ini, kamu akan terhindar dari semua masalah. Bahkan, masalah yang dihadapi tersebut akan terselesaikan dengan cepat.
24. Bermimpi kucing tangkap tikus. Kucing menangkap tikus artinya kamu akan mendapatkan kabar baik dalam persoalan bisnis atau pekerjaan. 25. Mimpi kucing tercebur. Mimpi ini memiliki arti bahwa ketika kamu sedang dalam proses membangun sebuah usaha, dalam waktu dekat itu, kamu akan terjebak suatu permasalahan anggota keluarga yang terlibat. 26. Mimpi menggendong kucing. Mimpi menggendong kucing merupakan pertanda baik, yang artinya kamu akan mendapat momongan, mendapat kabar prestasi anak, dan keberuntungan dalam percintaan. 27. Mimpi dikejar kucing. Menurut Primbon Jawa, mimpi dikejar kucing adalah suatu pertanda yang sangat baik untuk para lelaki. Artinya adalah ada orang yang memiliki rasa kepada kamu secara tersembunyi. 28. Mimpi memandikan kucing. Menurut Primbon Jawa, mimpi ini merupakan pertanda baik. Dalam waktu dekat ini, kamu akan segera bertemu dengan seseorang yang nantinya akan menjadi pasangan hidupmu. 29. Mimpi diberi kucing. Arti mimpi diberi kucing yakni kamu akan mendapat suatu kepercayaan oleh seseorang yang harus kamu jaga dengan baik. 30. Mimpi kucing melahirkan. Mimpi kucing melahirkan adalah sebuah pertanda baik, khususnya bagi pebisnis. Jika kucing yang lahir kombinasi kuning atau coklat, hitam, abu-abu dan juga putih, konon katanya bermakna nasib baik, berupa pembawa rezeki. 31. Mimpi menangkap kucing. Arti mimpi ini adalah menandakan bahwa kamu akan mendapat kesialan. Hal ini sebagaimana perbuatanmu yang tersembunyi dan tidak orang lain tahu. 32. Mimpi diikuti kucing. Mimpi diikuti kucing menandakan kebaikan, karena kamu akan mendapat kejutan dan kebahagiaan. Namun, jika kucing tersebut berwarna hitam, maka pertanda buruk. 33. Mimpi memelihara kucing. Mimpi memelihara kucing menandakan bahwa kamu akan mendapatkan rezeki. Selain itu, tafsir memelihara kucing juga artinya kamu akan terbebas dari penyakit.